Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai kezingkeu zie 8 tingkum kum 2025 kamai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka du railangbe tew ze Haryana State Panchkula kacheube bam ge ziemmai tingnaimikpui ge Air Forceme gu henei nimbe fighter jet ze crash tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige fighter jet crash tewbe ge ze pilot chu ze mâ du kahereube ze pat mak lei ze kacheu de lei. Pelam zane chibe flight ge ze kakeleube patbe chi lu dadege pilot zane parachute gene ngkeu di de lei ze cheu zai chibe plane ge ze kakeleube patbe ziegene ziemmai tingnaimikpui ge Haryana Panchkula kacheube bam ge crash ze tew de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge heturambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne hesamram gai ze hegia mak ku lei ze tew nsau ndibe ge rape hangge chau gai dau lak lei ze kacheu de lei. Pelam zane heleumpui nai ra hangbe peu tingkum kum 16 gene keke ze hung ze keke ze follow tew tew lu ze ra hangpeu ne chibe heleumpui ze nâu hangge lu mak ku lei ze tew nsau ndibe ziegene heleumpui ne FIR zai chirun mak ze petition kai gai ze pechu ze rape tew lei ze dam gaibe be ziegene chibe lam ge Indiaram kedei ge heturambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne sa ze keke ze hung ze mpaube ting gane mâ du mak kau gum ze hung ze mpau pau lu ze kelak tew ra hangge tew nsau gaibe ge rape hangge chau gai dau lak lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze allegation aigumbe kaibe ze du petau mak lei ze Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe Supreme Courtme ne heleume menai ra hangme keke ze hung ze nggia ze kampaube lam ge hesam kedibe ram gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar ze chuna foreign kedei Britain ge ze lamui de lei. Zai chige pe gu security ge ze kakeleube pat de lei ze sa lei. Zai chige pe gu security ge kakeleube patbe ze Khalistanime kau mina hangkatne India gu flag tei lu ze pe gu car suage ze hepie paî tei lu ze pe gu gari ze tew nsau zai chirun mak ze Indiaram kedei gu hepie paî du ze du hit nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dadege Indiaram kedeime lam gene du zai chirun mak ze Britain kedei gu governmentme lam gene du chige Khalistani mpeu ne tew kakeleube ze penui lungwang chang mak leibe du rang gai de lei ze sa lei. Bihar State ge Phuhar zai chirun mak ze Bhojpuri benai a Hindi heleu du ze ban tewtuâ ra hangge actress Neetu Chandra kacheube pui ne Patna High Court ge ze leisi file tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe actress mpui pe zi zene Neetu Chandra kacheube pui ne sa ze Bihar State ge ze Phuhar, Bhojpuri zai Hindi heleu leine ze ban tewtuâ kam ra hangge kie de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe Supreme Courtme ne centre ge government tei ze bamme du rang gai ze chunage Muslimme gu hengi di kakesangbe Haj Yatra ze ziemmena kekieme Dubai tat che bam de lei. Zai chige ze chunage flight gu ticket li ze hung kakesangbe ziegene zai chirun mak ze mi hangsam metai gene 85000 lu zai mi hangsam metai gene ne lak kat riagumbe flight gu ticket ze lubeibe ziegene chunage Supreme Courtme ne governmentme du rang gai ze chige tebeitew tenneime hangge ze pe gu ticket ze fix tew ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du ze mpeumime ne ka'nchâbe kau kie mei nung ne mpuimime ne ka'nchâbe kau kie mei ze survey tew gaibe ge Ipsos India Buzz PM approval ranking ge ze Prime Minister Shri Narendra Modi ze ka'nchâbe kau mpeumime sone du mpuimime ne kie lei ze sa lei. Pe kakge Indiaram kedei ge Indian Got Latent show tat che bamme ge Indiaram kedei ge podcast tew ze zai chirun mak ze Indiaram kedei ge political leader kedi kedime kau zai chirun mak ze ziemmena kedi kedime ramme tai ge podcast tew tewbe peu pe zi zene Ranveer Allahabadia kacheube peu ne mpuime nai mpeume lam ge hesam sei makbe zai mi mâdau gu du seu gai makbe sam sa gaibe be ziegene social media ge ze pe kakge keleu kesang gai de lei. Zai chunage Ranveer Allahabadia kacheube peu ze Assam State ge lamui lei ze kacheu de lei. Assam State ge ze Assam Policeme ne Guwahati Crime Branchme bau ne pechu ze nzemai ge question tew ze kaneu de lei ze kacheu de lei. North East Manipur State ge President rule kai gai lube chângge Manipur State gu Governor tew ze bamme peu Ajay Kumar Bhalla kacheubepeu ne Manipur State ge ze chauchau gume surrender ze tew gai neime lameime hangge pehî ze kezingkeu zi seruk riâ kechangbe die gai de lei. Zai chuna ne pehî ze nzu de lei. Zai chuna Manipur State ge ze hereitew ze zai kake ze kakeleube ge teitatewbe gimi zai ngkau kumi pezat kecham kecham ramme herei merua chang seruk riâ gumbe teiwang gai de lei ze cheu zai ziemmename chang sum sone du kieme ne surrender ze teiwang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Ajay Kumar Bhalla kacheubepeu ne pehî ze kezingkeu zi seruk riâ runne die gaibe ziegene chuna ne pehî ze ga de lei ze cheu zai chuna Manipur State ge penui ne hereitewbe gimi ramme teiwang gaibe zane Manipur State ge zat kena ngkime nai Kukime kakge keleu ze kebuk chu dibe chang Manipur State ge sipaime ramme bamme ramme gu hega tat tibe zai chirmak ze tew kedung lu ze teitat tibe merua ramme lei ze kacheu de lei. Zai chunage chige ziemmena siame ramme zai chige surrender tew wang makbe ba ramme taige ze Indiaram kedei gu sipaime gu hereitewbe merua ramme ze misongga ze bam gu re lei ze sa lei. Namai tingchu gu Zeme ka gene marasam ngking luai gai lube chângge, anui hezieme ka gene haimena ze neu gai kakedaibe NSCN-IM ze ngkau ting ge pungchu ku mei kacheube ze haimena ze neu gai de lei. Namai kezingkeu zi teset tingkum kum changna ze ngkai ze mengeu, kam mai tingchu gu Zeme mangkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ze video ze like tew gai, subscribe tew gai, zai comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Baudime ze kelum de lei.